Ja ottaa 5, 4, 3, 2, 1, ajaa! Yli! Yli! Ja oikein! Oikein ja vasen! Mennä vaan! Ja vasen! Ja yli ja vasen! Ja oikein! Ja vasen! Ja yli! Ja oikein! Ja mennä vaan! Ja yli! Ja yli ja oikein! Ja vasen yli! Kato vähän, vasen jatkuu! Ja oikein! Oikein! Yli! Ja yli! Kato vähän! Vasen ja oikein! Ja yli! Ja vasemmalta yli oikealle! Ja vasemmalta yli ja vasen ja oikein! Ja vasemmasta ihan ja oikeasta ihan ja kato yli suoraan oikein. Ja yli oikein. Ja yli oikein. Ja oikein. Ja vasen. Ja yli. Ja vasen. Ja yli kato vähän suora. Tämä yli ja sitten vähän kato tämä oikein. Ja vasen. Sisälle vaan. Ja vasen ja sisälle. Ja yli. Ja sitten on oikein heti kohta. Tässä oikein. Ja sitten yli vasen. Anna mennä. Ja yli. Ja yli, vasemmalta yli. Ja yli, kato, oikein. Vasen. Ja yli. Ja yli. Ja vasemman kautta oikein ja vasen. Ja sitten oikein. Ja sisälle. Ja oikein kautta vasemman kautta oikein, niin meni. Oikein kautta vasen. Ja vasen. Ja vasen. Ja vasen. Ja oikein. Ja yli oikein. Ja vasen. Vasen. Kato vähän kiinni. Anna vaan. Ja oikein. Ja oikein. Ja vasen. Sisälle. Kirro. Hyvä. Oikein. Kirro. Vähän. Ja vasen. Ja yli. Ja oikein. Vasen. Kato sisälle. Ja oikein. Ja yli. Ja oikein. Ja oikein. Ja vasen. Ja yli. Ja yli. Ja
oikein. Ja yli katon vasen ja oikein. Ja yli katon oikein on. Ja vasen. Ja oikein. Ja vasen heti yli. Ja oikein. Kato vähän. Ja vasen. Ja oikein. Kirro. Ja yli ja vasen. Tästä vasen. Auki ja ylinen. Ja yli ja vasen. Ja oikein. Ja yli ja oikein. Täällä oikein. Ja oikein. Vasen. Ja yli ja katon vasen. Ja oikein. Oikein jatkuu. Ja oikein jatkuu yli ja oikein. Ja yli ja vasen vähän. Ja kato vasen. Vasen jatkuu, ei kerro oikein. Kato. Ja yli. Ja yli ja vasen. Ja vasen jatkuu. Ja hei! Hyvä! Nyt pitää tulla toisten kovasti.